Jesam pljunuo u mikrofon, evo mater. Znam, sino, kupao si me. O, jesi glup, ali opet se smijat. Gledaj ovo materit. Čovjek koristi USP bez prišloča, u neki havere. Ne, lov, nije lov, ima jedan hit. Evo me na B. Pozdrav ga od mene u taj sprej. U ventu. Tako je ovaj, izvinjam. Ne puto. Jebem li ti nju? Ajde da dolaze više. Joj, gluposti od mape, bože. Eto. Se više ne vija. Dobijamo rundu. 100%. Draken. Jedem ti mati! C. Ej! I know. Eto, vidiš, ima ljudi kempa. Jebem li ti majku više ili mapu. Recimo da je sad. 48 u 2. Eto ga ovo ovdje, havere. Okay. Sine. I'm done. He's got an ult. I'm done. Tu, havere. Znači, kad malo manje pričali, stvarno, ali bez zebanci. Ja bih sve počet ću ovdje udarat, već Bogan. Pozvamo cijel volim, znači malo manje pričaj. Počet ću udarat, hoćeš materin. Reci. Ovo je pizda kala, stare. Evo ti. Jebi se. Havel, što si potrošio 4000 da baciš gore na balkon. Evo, pokupio sam ovog guna, hajde sad malo napritam, hajde malo naprijed. Uđu ljudi u game i nećete da igraju, jel to ima smisla? Ja hoću da igram. A ja hoću da igram. Niti imam info, niti imam ništa. Kako da igram? Ja ti dajem info, sve ver. A ovdje ne znam šta se sve zove, jebim ti više nju. Treba mala pomoć. Pa čekaj sine dok napijaš, velika mapa. Eto, jebem li ti B i rampu. Nisu svi ljudi, što ne kažeš tako, jebem li ga. Bogan. A mi smo on svi izašli. Jebote, on se izo upita. Oh my god, that is atrocious shooting. Jarmin je najbolj sam, nisam da se morati me čuvati. Jebem li. Defuse.